Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерессипе йывӑрлӑхсем ҫук. Ҫӑмӑллӑхпа 23 пин ҫын усӑ курать. Социаллӑ такси программӑпа килӗшӳллӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе сусӑрсем кирлӗ ҫӗре тӳлевсӗрех ҫитсе килме пултараҫҫӗ. Паттӑрсене халалласа сумлӑ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Хӗвеланӑҫ фрончӗ Варшава ҫулӗ Пӗтӗм тӗнчери ҫарпа истори экспедицине хутшӑнать. Ют ҫӗршывсем санкцисем йышӑнса Раҫҫей экономикине чӑрмавсем кӳрсе пыни ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Ҫакна шута илсе республикӑн 2023 2025 ҫулсенчи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне те улшӑнусем кӗртмелле. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Ен экономикине аталантармалли икӗ мел палӑртнӑ: базӑллӑ тата консервативлӑ. Консервативлӑ ҫул-йӗрпе кайсан 2022-мӗш ҫулта экономика хавшать, санкцисем лару-тӑрӑва пушшех йывӑрлатма пултарӗҫ, экономика ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӑй ҫитереймӗ. Базӑллӑ мел пачах урӑхла. Аталану ҫул-йӗрне хатӗрленӗ чухне йывӑрлӑхсене палӑртса вӗсене вӑхӑтра ҫӗнтермелли майсене шута илсе кӑтартать. Чӑваш Енре кӑҫалхи ултӑ уйӑхра экономика тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Малашне те кӑтартусене чакармалла марри пирки каларӗ экономика министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Надежда Столярова. Санкцисем вӑхӑтӗнче промышленноҫ производствин аталанӑвӗ республикӑри экономикӑна ҫирӗплетме пулӑшнӑ та. Кӑҫал республикӑра предприятисен шучӗ ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра пысӑк инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Импорта улӑштармалли туртӑм вӑй илсе пырать. Чи лайӑх муниципаллӑ практика. Ҫак ятпа Раҫҫейре ҫулсерен конкурс иртет. Унта регион шайӗнчи тупӑшура ҫӗнтернисем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне кам хӳтӗлесси паллӑ ӗнтӗ. Конкурса Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Малти вырӑнсене йышӑнакансене республика бюджетӗнчен укҫа парса хавхалантарма йышӑнчӗҫ. Чи лайӑх муниципаллӑ практика конкурс Чӑваш Енре улттӑмӗш хут иртет. Кӑҫал ялсемпе хуласенчен 66 проект тӑратнӑ. Конкурса хутшӑнакансем пилӗк номинацире хӑйсен вӑйне тӗрӗсленӗ. Муркаш, Елчӗк, Вӑрнар, Улатӑр, Вӑрмар, Йӗпреҫ, Комсомольски районӗсенчи тата Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр хулисенчи проектсене тӳресем чи лайӑххисем тесе палӑртнӑ. Вӗсене халӗ Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва яраҫҫӗ. Кӑҫал эпир этнокультурный парка ҫӗнетрӗмӗр. Конкурса хутшӑнтӑмӑр. Унта лучшая муниципальный практикӑра пӗрремӗш пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Тепӗр уншӑн питӗ хӗпӗртерӗмӗр. Ҫак культура паркӗнче эпир хӑтлӑ домиксем турӑмӑр, сценӑна ҫӗнетрӗмӗр, тротуар сартӑмӑр тата тӗрлӗрен ӗҫсем турӑмӑр. Этнокультурный парк пирӗн Тукай салинче вырнаҫнӑ. Эпир ӑна халӑх пуҫарулӑх программӑпа хутшӑнса пурнӑҫларӑмӑр. Ҫак проект Пирӗн пире пурнӑҫлама халӑх тата ял хуҫалӑх кооперативӗ тата Шурбин Геннадий Васильевич, Никитин Сергей Анатольевич тата Капитонов Александр Петрович пулӑшрӗ. Ҫак парк питӗ юрӗ шутлатӑп, мӗншӗн тесен ҫакӑнта кашни ҫулах ял уявӗ, акатуйсем иртеҫҫӗ тата халӑх кунта канма килет тата кунта вӗренсе тухнисем хӑйсен встречи те пӗрне ҫавсене ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку парк питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Ларура Ҫӗрпӳри сыватмӑшӗ культура еткерлӗхӗн ҫурчӗ пулнӑ май ӑна упрамалли чикӗсене ҫирӗплетесси пирки те калаҫрӗҫ. Проекта хатӗрленӗ, патшалӑх экспертизи витӗр тухнӑ. Ҫӗрпӳ хулинче 1941-мӗш, 1942-мӗш ҫул вӑхӑтӗнче, Аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче госпиталь вырнаҫнӑ пулнӑ. Вӑл здани, вӑл пирӗн республикӑшӑн та, Ҫӗрпӳ хулишӗн те питӗ паха, ӑна сыхласа хӑвармалла. Ӑна сыхласа хӑварас тесе паянхи заседанинче ҫак документа йышӑнтӑмӑр. Халӑх пуҫарӑвӗ программа ҫулсерен вӑй илсе пырать. Кӑҫал 862 проекта пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ялсене аталантарма 900 ытла проект ӗҫе кӗртесшӗн. Ял тӑрӑхне комплекс аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ шкулсем уҫӑлаҫҫӗ, ҫулсем сарӑлаҫҫӗ. Ял малашлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян Етӗрне районӗнче анлӑн сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан усламҫӑсемпе уҫҫӑн калаҫрӗ. Тӗл пулура мӗн ҫинчен сӑмах пынине пирӗн корреспондент Регина Кубайкина каласа кӑтартӗ. Чӗр тавара тирпейлессине аталантармалла, хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ таварсене сутлӑха кӑларма пулӑшмалла. Ҫавӑн пекех ял ӗҫченӗсене пӗр кластера пухма майсем туса памалла. Ку тата ытти ыйтӑва фермерсен слетӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ял тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ производствӑсем тума пулӑшас пулсассӑн ҫав производствӑсене паянхи хушма хуҫалӑхра фермерсем тата ытти пӗчӗк предприятисем хӑйсен продукцине тивӗҫтерме пултарассан, паллах, эпир ҫакӑн пек проектсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшма хатӗр, вӗсем валли ҫӗнӗ инструментсем те шухӑшласа пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Республикӑра хальхи вӑхӑтра 38 пин гектартан тыр-пул пухса кӗртнӗ. Ҫанталӑка пула вырма ӗҫне ытти ҫулхипе танлаштарсан виҫ эрне каярах тухнӑ пулин те аграрисем пуҫ усмаҫҫӗ. Пӗр гектартан вӑтамран 36 центнер тухать. Хӑш-пӗр районсенче 50 центнер таран илеҫҫӗ, тӗслӗхрен, Улатӑр тӑрӑхӗнче. Кӳршисен те вӗсенчен кая юлмалла мар, терӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Кашни ҫӗр лаптӑкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма хушрӗ. Нумайрах фермера поддержать тӑвас тесе кунта пример илсе каласа хӑварасшӑн ҫак агростартап программипе вӑл чӑнах та спрос питӗ пысӑк ун ҫине. Пӗлтӗр сакӑр фермер хутшӑннӑ ҫак конкурса. И вунпиллӗкӗшӗ кӑна илме пултарнӑ. Кӑҫал вот Олег Алексеевич республика ертӳҫи хушӑвӗпе ӗнтӗ республика шучӗпе тепӗр 60 миллион тенкӗ уйӑрса парса тата тепӗр 18 фермера пама пултартӑмӑр. Ҫавӑнпа 35 ҫын илнӗ. Пӗлтӗр 15 илнӗ пулсан, кӑҫал уже 35 ҫын илме пултарнӑ. Ҫавӑн пекех 80 ҫын хутшӑннӑ пӗлтӗрхи пекех. Пилӗк муниципалитетра инвестици профильне йӗркеленӗ. Ҫапах та ҫынсен хӑйсен те ҫак ӗҫе хастар хутшӑнмалла. Ку тата ытти ыйтӑва правительство комиссийӗн ларӑвӗнче агропромышленность тытӑмӗнчи ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 пин ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 106 пинӗ каялла таврӑнайман. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗпе хӗрӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Вӑл шутра Калуга облаҫӗнче те Шупашкарта йӗркеленӗ стрелоксен 139-мӗш дивизийӗ шӑпах Десна тӑрӑхне эшкерсенчен хӑтарнӑ. Салтаксен паттӑрлӑхне пуҫ тайса Ятсӑр сӑрт мемориал комплексӗнче асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Пирӗн корреспондент Алексей Зотиков та Калуга тӑрӑхӗнчен хыпарлать. Ятсӑр сӑрта хӳтӗлекенсем. «Тишина» кинофильмри юрра чылай ҫын пӗлет. Унта чӑн пурнӑҫри пулӑмсене сӑнарланӑ. Ҫыракансем ӑна геройсен вилӗмсӗр паттӑрлӑхне халалланӑ. Пӗлмен поселок вӑл Калуга облаҫӗнчи пысӑках мар Рубеженко ял. Вӑл ҫав еннелле вырнаҫнӑ. Ятсӑр сӑрт вара ялтан инҫех мар, уҫӑ, 224 метр ҫӳллӗш вырӑн. Вӑл ман хыҫра, куратӑр ӗнтӗ. 1943 ҫулта авӑн уйӑхӗн 13-14-мӗшӗнче стрелоксен 139-мӗш дивизийӗн 18 салтакӗ ҫак сӑрта хӳтӗленӗ. Вӗсенчен 16-шӗ пуҫне хунӑ. 16 паттӑра ҫакӑнтах пытарнӑ. Вӗсем ҫак ҫӗр ҫинче канлӗх тупнӑ. Ятсӑр сӑрта хӳтӗленӗ кашни салтак ятне палӑртнӑ кунта. Паттӑрсен сӑнарне чыслӑн упраса асра хӑварас тесе нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗ регионшӑн сӑваплӑ кун. 1943 ҫулта совет салтакӗсем Калуга облаҫне тӑшмансенчен хӑтарнӑ. Чӑваш Ен вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров ку пулӑм питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Шкул ачисем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ вырӑнсенче пулса курни кирек мӗнле кӗнекерен те, фильмран та витӗмлӗрех, хӑватлӑрах терӗ вӑл. Эп кунта пулнипе питӗ мухтанатӑп. Вӗсем яланах пирӗн асра. Астӑвӑм хӑмине уҫнипе пӗрлех вӑрҫӑ хирӗнче вилнисене тата унӑн тертне тӳссе ирттернисене сума суса митинг йӗркелерӗҫ, пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Чӑваш делегацийӗ пӗр ывӑҫ ҫӗр акцие хутшӑнса Шупашкарти ҫар мухтавӗн монуменчӗ ҫинчи тӑпрана ятсӑр сӑрт ҫине илсе килчӗ. Кунти тӑпрана вара Чӑваш Ене илсе кайӗҫ. Ятсӑр сӑртран Чӑваш Ен делегацийӗ Зайцев тӑвӗ ҫине кайрӗ. Кунта Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче ҫуралнӑ Василий Васильев выртать. Ҫак сӑрта хӳтӗлесе ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ вӑл. Анне калать ӗнтӗ, МТСра машинасем тунӑ тет атте вӑрҫа кайиччен. Пире тесе каларӗ тет, анне калатчӗ, вӑрҫа час илсе каймасть, пӗтӗм машинана ремонт туса пӗтермелле тетчӗ тет, терӗ тет. Вара киле таврӑнчӗ тет, пӗтӗм машинана ремонт туса пӗтертӗмӗр тесе каларӗ тет. Вара мӗн ыран вутта каймалла-ха, вутта кая пӗр вутӑ та ҫук тесе. Вара кӑсе ирхине аттесем тӑрсанах повестка пырса та пачӗҫ тет. Елизавета Васильевна ашшӗне астумасть. Аппӑшӗ каласа панӑ тӑрӑх кӑна пӗлет. Сакӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ кинемей ашшӗн вилтӑпри патӗнче иккӗмӗш хут. Кунта килсен вӑл ашшӗпе калаҫнӑнах туйӑнать, чун канлӗхне тупать, палӑртать кинемей. Республика кӑларӑм валли Калуга облаҫӗнчен Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫипе Валерий Котеевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗлӗшпе килекен ҫӑхавсен шучӗ ҫичӗ хут пӗчӗкленнине палӑртрӗ управлени ертӳҫи. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа управление патшалӑх нушисем валли тавар туяннӑ чухнехи ҫитменлӗхсем пирки 120 ҫӑхав килнӗ. Вӗсене тӗрӗсленӗ май саккуна пӑснӑ 70 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта реклама ҫинчен калакан федераллӑ саккуна пӑхӑнманни пирки 50 заявлени пӑхса тухнӑ, вунӑ ытла ӗҫ пуҫарнӑ. Саккуна пӑснин тӗслӗхӗсем абонент ирӗк памасӑр электроҫыхӑну сечӗсем ҫинче реклама вырнаҫтарнипе, рекламӑра пӗлтерӗшлӗ информаци ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, монополипе кӗрешекен службӑн ӗҫне централизациленӗ майпа йӗркелени те ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Вӑл ӗҫ пахалӑхне ӳстерет, йывӑрлӑхсене малтанхи тапхӑрта тупса пама пулӑшать. Республикӑра тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерессипе йывӑрлӑхсем ҫук. Ҫак ыйтӑва вӑхӑтра татса пама хамӑрӑн ҫӗршывра кӑларакан эмелсем пулӑшаҫҫӗ. Кун ҫинчен сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов пӗлтерчӗ. Чӑваш Енре 23 пин ҫын федераци хыснинчен уйӑракан пулӑшупа усӑ курать. Вӗсене тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Регион хыснинчен ҫак тӗллевпех уйӑракан укҫапа 80 пин ытла ҫын валли тӳлевсӗр им-ҫам туянаҫҫӗ. Владимир Степанов министр каланӑ тӑрӑх, ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансем валли препаратсем ҫителӗклӗ. Тепӗр пилӗк-ултӑ уйӑх усӑ курмалӑх пур. Тухтӑр ҫырса панӑ эмелпе чирлӗ ҫынна тивӗҫтерме те ансатрах халӗ. Ҫакӑ сывлӑх сыхлавӗн министерствипе фармаци пӗрлешӳ ҫӗнӗ йӗрке хута янипе ҫыхӑннӑ. Тӑтӑшах ҫӳрекен маршрутсемпе ҫула тухакан автобуссен хуҫисене лизингшӑн тӳлеме субсиди пама пуҫлӗҫ. Санкцисен вӑхӑтӗнче экономикӑна аталантарас енӗпе ӗҫлекен штаб президиумӗн ларӑвӗнче ҫакӑн ҫинчен сӑмах пуҫарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев социаллӑ яваплӑха туйса хӑйӗн ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлакансене патшалӑх пулӑшӑвӗ кӳмелли пирки каларӗ. Транспортпа тивӗҫтермелли ҫӗнӗ йӗркене хатӗрленӗ чухне ҫак рынок ҫыннисемшӗн те, усламҫӑсемшӗн те уҫӑмлӑ, конкурентлӑ, хӑтлӑ пулмалла. Ку енӗпе бизнес тытакансем тупӑш илессишӗн ҫеҫ ҫунаҫҫӗ пулсан ку урӑх ыйту терӗ регион ертӳҫи. Республикӑри транспорт министерстви ҫынсене автомобиль транспорчӗпе тата шалти шыв транспорчӗпе тивӗҫтерекен пӗрлешӳсене Чӑваш Ен экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ хуҫалӑхсен йышне кӗртме пуҫарупа тухнӑ. Малашне вӗсем тӗрлӗ патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курма пултарӗҫ. Санкцисен пусӑмӗнче экономикӑна аталантарма пулӑшакан штаб президиумӗн ларӑвӗнче Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи троллейбус управленийӗсен тӑкакӗсене саплаштарма Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн резерв фондӗнчен 80 миллион тенкӗне яхӑн уйӑрнине те пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Регина Кубайкина, Сергей Емельянов. Госуслуги порталта ҫӗнӗ пулӑшу кӗртнӗ. Вӑл суд йышӑнӑвне пурнӑҫласа укҫа куҫарса илессипе ҫыхӑннӑ. Ҫӑмӑллӑхпа тӗплӗнрех Гарант компани паллаштарать. Суд йышӑнӑвне пурнӑҫласа укҫа куҫарса илнӗ хыҫҫӑн ҫыннӑн счет ҫинче пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе чухлӗ укҫа хӑварма ирӗк пур. Ҫакӑн пирки ыйтса хут ҫырмалла пулнӑ. Малашне вара ҫакна килтен тухмасӑрах пурнӑҫлама пулать. Патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче заявление хатӗрленӗ чухне подать заявление на сохранение документов в размере прожиточного минимума пулӑшӑва суйласа илмелле. Суд йышӑнӑвне пурнӑҫлакан ӗҫӗн номерне тата банкри счета кӑтартмалла. Ҫавӑн пекех уйӑхри тупӑшӑва кӑтартакан документсене тӑратмалла. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе калӑпӑшне ҫырмалла мар. Кирлӗ суммӑна пристав хӑй палӑртать. Заявление 17 ӗҫ кунӗнче пӑхса тухмалла. Сыватмӑша е хӑнана, парада е ытти ҫӗре тӳлевсӗрех. Шупашкарта иккӗмӗш ҫул социаллӑ такси федераци программи пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе сусӑрсем кирлӗ ҫӗре тӳлевсӗрех таксипе ҫитсе килме пултараҫҫӗ. Ҫак пулӑшу вӑрҫа хутшӑннӑ паттӑрсемшӗн чӑнах та меллӗ-и? Ҫакна пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ветеранпа ҫула тухрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Алексей Темнов 96 ҫула ҫывхарса пырать. Пӗр ӗмӗре яхӑн пурӑнаканскер тивӗҫлӗ канура та пӗр вырӑнта ларса тӑма пӗлмест. Паттӑр салтак ялта хуҫалӑх тытать, лашасем пӑхса тӑрать, машинӑпа та ҫӳрет. Анчах Шупашкара килсен руль умне ларма шикленет. Ҫул ҫинче транспорт чылай пулни, водительсем шухӑрах ҫӳрени хӑратать ӑна. Хулара кирлӗ ҫӗре ҫитме Алексей Федоровича социаллӑ такси пулӑшать. Хорошо исполняет нашу. просьбу. Эпир ыйтнине питӗ лайӑх пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӑвӑрт, машина тӳрех килет. Алӑка уҫатӑп, ларатӑп та каятӑп. Илсе ҫитереҫҫӗ, ӑҫта кирлӗ ҫавӑнта хӑвараҫҫӗ. Хальхинче хастар ветеранӑн халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центра ҫитмелле. Алло. Мне нужно понимать такси для того, чтобы поехать в Центр социального обслуживания. Алексей Федорович тӳлевсӗр таксипе тӑтӑшах усӑ курать. Ытларах чухне вӑл госпитале сывлӑхне тӗрӗслеттерме ҫӳрет. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫакнашкал пулӑшупа ҫулсеренех аслӑ ӑрури 50-60 ҫын усӑ курнӑ. 2021 ҫула илсессӗн пирӗн 690 хутчен вӑрҫӑ ветеранӗсем таксисемпе усӑ курнӑ. Вӗсен халӗ шучӗ ӗнтӗ кашни ҫулах ӳссе пырать. Мӗншӗн тесессӗн ӗнтӗ ҫак информаци питӗ нумай пырать. Кӑҫалхи ҫур ҫул хушшинчех пирӗн алӑ ветерана уже ҫитрӗ. Уйӑхра вӗсем пирӗн 12 хутчен чӗнме пултараҫҫӗ, ҫав таксипе усӑ курма пултараҫҫӗ. Пӗрле ҫӳренӗ чухне ветерансемпе вӗсене тӑванӗсем те кайма пултараҫҫӗ, пӗрле сопровождать тӑваҫҫӗ тетпӗр ӗнтӗ. Социаллӑ такси программа Чӑваш Енре 2020 ҫултанпа пурнӑҫланать. Ҫак тапхӑрта тӳлевсӗр машинӑн пулӑшӑвне ветерансемпе сусӑрсем 1150 хутчен тивӗҫнӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас тесен Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центра шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Регион ертӳҫи Олег Николаев ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑракан Чӑваш Ен спортсменӗсене укҫа парса хавхалантарма сӗннӗ. Ҫак шухӑша вӑл ҫӑмӑл атлетикӑпа иртнӗ Раҫҫей чемпионатне пӗтӗмлетнӗ ларура пӗлтернӗ. Ҫурла уйӑхӗн 2-5-мӗшӗсенче иртнӗ ҫӗршыв чемпионатне Чӑваш Енрен 20 спортсмен хутшӑннӑ. Вӗсем 12 дисциплинӑра ӑмӑртнӑ. Валентина Егорова ячӗллӗ пӗрремӗш Олимп резервӗн спорт шкулӗн вӗренекенӗ Виктория Максимова 200 метра чупассипе ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. 400 метр дистанцире тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Сергей Морозов, Александр Алексеев, Анна Ильина малтисен ретне лекеймен пулсан та ӑмӑртура лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Республика ертӳҫи Олег Николаев спортсменсене хушма укҫапа хавхалантарма сӗннӗ. Пирӗн спортсменсене тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнма вӑхӑтлӑх чарнӑ. Унта кайма палӑртакансем валли вара маларах пӑхса хунӑ укҫа пур. Ӑна ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче ылтӑн медаль ҫӗнсе илекенсене, малти вырӑнсем йышӑнакансене пама сӗнетӗп, палӑртнӑ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.